hæ! Í dag ætlum við að opna glugga númer 8. Koma svo. Opnum hann saman. Hver er þetta? Þetta er skýrgámur. Skýrgámur er 8. Honum finnst gott að skríða ofan í skýrtunnuna og borða á sig gat. Ó nei! Hvert fór hann? Getur þú hjálpað okkur að finna jólasveinin? Þarna er hann. En hann er að gleyma einhverju. Hverju er hann að gleyma? Skálinni. Svona. Takk fyrir í dag. Sjáumst á morgun.